Banyak yang nanya, itu ada yang saling kelahi nggak Om? Burung-burung di aviary itu nggak pada berantem apa? Soalnya campur-campur jenis. Nah, ini aku tunjukin videonya, mereka malah akur. Makan bareng di wadah yang sama. Nggak rebutan, nggak saling usil. Kuncinya sebenarnya di space yang cukup, pakan yang nggak kurang, dan suasana yang tenang. Jadi meskipun beda warna, beda jenis, mereka tetap bisa rukun. Cuman ada satu atau dua yang agak usil tapi nggak sampai kelahi.